2022 Spark'тан көрөмүз. Өзбек мотор, автомат коробка ма? Автомат коробка. Мотор алай. Сосени. Родной. Краска. Бәрі родной. Пробег неше болды? 20 000. 20 000. Метан газ баллонлар бар. Метан жоқ, машин бензинде. Өшедік пробегін. 20 000. Бензинде жүрген екен. Полный. Родной жоғаларда магнитофондар бар. Үстілер таза, идеальный состояние. Арта тонировкалар бар. Сейфо подъемник, амесі бар. Машин бензинде. Неше айттырмыз бұған? 125. 125 кешелі сімлі. Қайырын машина? Қашкені машина, маң егізі. Телефон нөмір? 91. 304. 36-63 қызғанымызды қабырласы көреміз. Үйіңізде сұлулық қам қолайлық қосуды қалесеңіз, ТАК компаниясы өз нәтижені потолықларын ұсынады. Бізде тәжірибелі ұсталар. Әрбір потолыққа өзгеше жандасу. Әмде қол жетімді бағалар. Мәнзіліміз Хожелі районында Нөкіш жақтан келатығанда кальцеойдан өткеннен кейін ресторан екінің қарама қарсында. Егер Мұхаммед Нұқыс YouTube каналынан келсеңіз, сіз үшін 10% шегірмеміз бар. Қазірақ ұсынған нөмірлерге қоңырау етін, бізде Қарақалпақстан бойлап өлшеу һәм құрып беру бипол. Он төртінің жүрілген пробегі, машин автомат коробка, краска жағдай. Бәрі таза. Кесін сенілерін көреміз. Жоғыл бөлкілі бар. Торпедалар салынған. Торпеда жоғыл дегендей. Бұл айнағы да. Артқы зәдіне бейік дегендей. Автомат коробка машин майк-топылы бар. Қызсаңыз қабарласып көрі бересілер. Машын. Метан балонлар бар. Мотор, қатабай. Бәр, таза ма? Неше деп тұрмыз енді баққа? 135. Мекке балон, бәр, таза. Мекке балон, метан, әмесіп бар дейді. Неше кеп бітеді? 20-ға болы ма? 135 дейді. 30-дан түсеміз ба? Ек, 30-дан. Қайыртқы машын? Нөксіке. Нөксіке машын. Қанда бірант болады? Нақ автокредит. Нақ автокредит, пару жоқ дейсен, е? Тербілет. Қалай мен? Телефон нөмір? 91. 303. 303. 30-40. Қызсаңыз қабырласып тұрсыз. Ал Spark көбейді деп атқанлар үшін. Spark көресіз менен кей 2022 еді. 2021 автомат коробка. Қолды тәнер өкілі бар, рұқсатамалар бар, е? Краска қандай бұл? Жағдай. Капоттың үшінде? Қайырынды, сөйір ба? Сөйір ма? Сұрашын емес қо? Метан бар? Метан Евро-4. Метан Евро-4. Автомат коробка машин. Рұқсатамалар бар дейді. Чехол бөлікті бар машында. Әмесі тұрайын машын. Қайыр машыны? Өксі машыны. Метан балулары бар. Құрпанасы. Еші айттырмыз? 120. Келіскенде еші оқылады? Зуына бәді өзі. 120. Бренд болады, е? Бренд бар ғой. Автокредит? Автокредит, нақ. Бар тарам болады ма? Телефон нөмір? 91. 383. 92. Қызған алса, хабарласаңыз. 21 Spark'тан көреміз. Өзбек мотор мінекей. Машин механика. Краска қандай? Краска жоқ. Неше пробегі? 69 мың. Солдан пробег.
Шоколадлар бар. Машинада магнитофондар бар. Хамыз тайын. Метаны бар, евро 4 дейді. Мотор қадавой. Саз ба? Несі айтып тұрмыз наққа? 106 бітетіні. Телефон номер? 99. 454. 804. 804. Қызқан алса қабырласамыз. 2018 Спарктан көреміз. Механика ма? Механика. Сақа дискілерден басылған. Бәрс рулерден басылған. Мотор рул. Чұғыл полик. Қара бер қандай? 190 жүрілген ба? 190 жүрілген. Өзек мотор ба бұл? Өзек мотор. Мотор бар. Метан бар. Мазими ма? Мотор. Потовой. Потовой сад. Қанша қабын? 85. 85. Келетін жері қандай? 83 нақ болса, я. Телефон номер? 90. 661. 5373. Қызыққан болса хабарласамыз. 12 Спарктан көреміз. Механика ма? Механика. Кәріс мотор сәрі, я бұл? Кәріс мотор. Сака дискі ма? Сака дискі. Пробег істейтін бе еді? 200 мың ба? 200 мың километр. Шоколад өлді бар. Метан бар ма еді? Крафан. Машин крафанда. Мазими ма? Мазими қаламын, я. Қанша айттыңыз нақа? 27. 27? Нешеге болады? 50-ге бола ма? 25. 25. 25. 25. 25. Қайыр машина? 9. 9 машина. Телефон номер? 94. 94. 99. 79. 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